Belai khe hambai chini sir sono, norok norokni achukthaio thangwi. Belai khe hambai chini narwai okra chini. Jirania sub division o kwrwi jaro. Tei waisa. Haji kwchwng tei kwlaini bagwi. Yabang kwrwngwi. Chini Jirania sub division ni thani joto councillor no lachi rwgwi. Joto council. Belai khe borok tini kosto khaiwi aswk satokma satokya thanglaimani bagwi. Aboni yagulo ang koinai chini takhuk, Jampui jolani wngwi chini Jampui sub division ni convener Hamjit Debbarma, nwng nini football team no tubuwi stage o phainani bagwi tamo tamo chini bagwi yaphang khorok lainai. Joto kha samani yaphang khorok lainai. Tamo aswk bai lengjak bai kha. Jotono borokno tei khoroksa thangdi, tei khoroksa thangdi. Line by line khe thangdi. Joto pal khe yaphang khorok di borokno. Convener, takhuk Rabindra Debbarma no. Phaidi hwnkhe chwng chini program haphang digino, step by step thanglainai. Tei aboni yagulo chini state coordinator bobo kok thai sawani. Belai lamsogo chini program o. And lamsogo joto division, sub division ni phai manjanai chini bisingo. Division ni bagwi jotono pal khe yaphang khorok bai. Jotono pal khe. Ano bol ano do. Borok thangmani problem wngwi mano, aboni bagwi jotono chini program no chenglaimani bini bagwi salaimani. Bini loge loge thangdi, bini loge loge, jotono pal khe borokno tei waisa, tei waisa sub division ni bagwi. Tei waisa ang hai jotono lamsokni borokno yaphang khorok bai. Joto thani bono players rok captain tongma bai simi chaya. Belai hambai media rokno. Tini TSF ni first foundation day mo Narwai Motom Hall o chwng tini organize khaikha. Tini TSF ni leader rok, chini tabuk sajra state coordinator, tei oro kwbangma sub division ni borok rok phailaikha. Belai khatung kha jakhe borok football match bo thwnglaikha. Chwng muchungo chini TSF, the student organization. Chwng sai mano student is the backbone of the nation. Student rok wngkha chini nation ni kaisa backbone. Hwnkhe chwng o backbone no chwng ma ragwinai chini dopha kwchak kuchuk kanani. Because the youth, the student omo kha chini future. Chini future jodi kaham khe se chwng thinang chini bo haino kaham wngnai. Norok sai mano, karon student movement onek jaga o, onek chini laibuma o swijak kha, jeta Indian history wngthung, sara world history wngthung, student movement omo kha totally tam hwnai bono chwng movement kwrak wngo, omo chwng nukjago. Amo bagwi chini student movement, chini Greater Tipraland ni bagwi o TISF rok ni je contribution chwng bono belai hambai yapharo. Tei bwskangni salo bo haino chwng o je chini student wings rokno chwng teibo kaham khe twlangwi thangmanani bagwi chwng jotono message open tongnai je tini o hor jorao borok bo kaham khe borok foundation day, next foundation day, je second foundation day teibo kaham khe khaimanani wngthung, tei chini tini jorao message tongnai. TISF ni bubagrani swrwngnai bodolni puila foundation day tongmani. Tini chini foundation day o chwng teibo kotor kotor wngwi uansugwi tongo, chini bubagrani sak hamyani bagwi chwng aswk kotor khlaiwi. Tei o foundation day khaitani o jotono chwngno chubalaikha, chini aroni CM, MDC, tarpore chini je MLA tongnai rok, local chini president, party president, wings president, jotono chubalaikha. Aboni Aboni bagwi bono belai belai khe hambai. Tei joto members rokno joto joto phaimani phaimani aswk hapang hapang ni tini o joto foundation day ni phaimani aboni bagwi belai khe hambai. Tei chini foundation day ni wngwi chwng chini chwng omono samung puila khainai tini program khaikha omo chini main mission ya, chini main mission tongkha chwng joto rwng swrwngnai rokno kok rimani chwng jara jara boi maya tongma bono boi rinai hinwi. So chwng boi paina bagwi chwng already chwng dukano bo thangkha, dukano thangmani pore boi phalmani dukano borok sao. Tabuk text boi phaljakliya, tabuk school o se text boi rwdi hinwi. Aboni bagwi chwng school rogo thangwi chwng samayani songno kok sakha, tabuk chini kwbangma school ni headmaster songbo kok sakha, principal songbo kok sakha. Borok bo sao tabuk text boi tok phaljakliya. Aboni bagwi school o no rang joma rwna nango hinwi chwng tabuk chwng thani je list phaimani chwng ang sak baithang niji thangwi joto students rokni bagwi ang rang submit khainai, rang joma rinai. O chwng hwnna khe sonai ni bisingo kam start khaijaknai. Khlai ya aphuru se chini mission success wngnai, chwng je buino kok rimani, je bokno boi rinai hinwi, amo se chini main o foundation day ni nang. Obo de puila foundation day, hwnkhe tei nongni town committee simi obo tini o pandano khlai tong. Bo jaga, bo jaga phai phai. Central ni, chini pura Tripura ni o jaga phaikha. Tini puila hinwi chwng jotono thansa khe khaio, jehetu Tipra Motha ni main motto se thansa hinkhe ba chwng jotono thansa khe pura Tripura ni jotono hai abo joto khaijakha. Chwng phainai salo chwng alada alada khe khainai, karon khaina thangnani belai no problem wngo tamo hachal ni bagwi. Haiphano taklai chwng puila omo wngwi chwng jotono thansa khe khainai. Chwng omo hai kheno chwng khlai thangnai, chini thansa ni mari no chwng kok khai to chwng chalai. Bwswk jora tei success wngkha first foundation day no? Success to jotono kaham khe football thwnglaikha, or prize money naharlaikha, jotono aswk kunu walai suklai wngya, rules and regulation maintain khaikha. Kaham. Bwskangni uansukmung rok tamo tongnai? Bwskangni uansukmung chwng tabuk chwng Rajkumari Bubagrani bini bai, tei Bubagra bai salai, chwng kaisa library khuluknani bagwi bo chwng chesta khai tongo. Je jaga chini Tiprasa rokni boi pornani manjaknai, je jaga chini Rajmala rok, chini Tripura ni history rok tongnai. Tei kwbangma chwng naina thangkhe je kwbangma kami amchai rogo jara boi porinani pai maya. Tei kwbangma jara UPSC, TPSC exam rinani bagwi, competitive exam rinani bagwi boi paimaya, aboni bagwi bo chwng kami amchai rok library khuluknani bagwi chwng chaitogwi tongo, jate jotono porithung, jotono kaham khe chakri manthung. Chwng jehetu TISF student union chini, chini omono naharmung tongo, chini joto Tiprasa rokno chwng kaham khe sikha rinani bagwi, jotono kaham kaham officer wngthung, jotono chwng naio, jotono kotor kotor officer wngthung, joto nokno kaham wngthung, joto nogono building wngthung, joto nokno gari tongthung, jotoni nogono khusi tongthung chwng.